AT Ifras cunfrimaus licentziamentus. Ddas ant cunfirmadas totus po immoi is cincuxentubinticincu litras de licentziamentu a is traballadoris AT Ifras. De dogna manera no est una sceda definitiva ca in is cidas passadas su Cunsillu regionali at aprobau una lei po allonghiai s'acòrdiu intre AT Ifras e sa Regione etotu chi assigurit a is operajus, giai totus de su Sulcis Igresienti, una sighida in su traballu. Sa Regioni però no at tambeni firmau s'acòrdiu ca timit chi siat in cunflitu cun sa lei natzionali asuba is apaltus. Sa Regioni at pediu unu parri a s'Anac, autoridadi contras a sa corrutzioni, ghiada de Raffaele Cantone. Calamida torrat a giuìtziu, at a cumentzai su cincu de maju de su duamilla e dexaseti ananti 'e is giugis de sa segundu setzioni penali de su Tribunali de Casteddu su protzessu po sa còmpora de s'immòbili de s'Asl seti postu in bia Costituenti in Carbònia. Segundu su sprìculu de sa Procura, s'edifìtziu dd'iant ai bèndiu a unu prètziu prus artu de su trinta po centu respetu a su valori de mercau. Su locali dd'ant duncas comporau a unu prètziu artu meda, tres virgola otu milionis de eurus prus IVA. Is ispriculaus funt s'ex dirigidori de s'Asl seti Mauritziu Calamida e s'arresponsàbili de su servìtziu còmporas de s'Asl seti Carlo Contini. A issus s'aciungint Piero Antoni Mariu Raga, Antonia Fadda e Milena Deidda de sa sotziedadi Semma SARL, meri de s'edifìtziu, e Renato Giganti de s'assòtziu sportivu ASD Carbonia. Santu Antiogu istudiantis in chèscia. Is istudiantis de su Litzeu Emiliu Lussu de Santu Antiogu fiant in autoguvernu finas a sàbudu passau po si chesciai contras is cunditzionis de s'istitutu e non sceti cussu. Pustis de sa reforma Giannini relativa a su pranu Bona Iscola, bòfiu de su guvernu Renzi, Difatis, finas sa didàtica s'est furriada unu problema po nexi de is mudòngius sighius de càtedras chi parint no depi acabai agiumai, mancu in su mesi 'e idas, candu s'annu iscolanu iat a depi essi beni incarrerau. S'istitutu est mesu sdarrutu e ant dèpiu imperai sa sicia e s'àliga po ndi boddì s'àcua chi ddoi proit aintru, murus prenus de tzacaduras e chi nd'ant arrui a coitu. Is istudiantis, antis de si ponni in autoguvernu po una cida, ant finas iscritu a sa dirigidora scolana ponendi a notu in s'importu de su deretu a su stùdiu negau in un'istitutu sìmili. Sa presidi at circau de diora e prus bortas de fai interessai sa provìntzia a sa chistioni, sena però otenni nudda. Centru de circa Sottacarbo, sa Giunta regionali bàsciu proponimentu de s'assessori a is traballus pùbricus Pàulu Maninchedda at postu cuatruxentucuarantamilla eurus po assegurai is edifìtzius. Is proponimentus beni arricius de sa Giunta ddas ant pustis presentaus is comunus matessi. Is fainas printzipalis tenint in contu, intre medas atrus, centudeximilla eurus po ponni in seguridadi su tzentru circas Sottacarbo de Carbònia. Cuncertu po Zaira. Custu merì de is otu e mesu in su Teatru Electra de Igrèsias ddoi at ai su cuntzertu po Zaira, sa de duas editzionis de su cuncertu de Paschixedda cuncordau de is piciocus de s'Interact Club de Igrèsias. Su dinai arregortu dd'ant a ponni po restaurai sa stàtua de Zaira presenti in su Campusantu Monumentali de Igrèsias. Medas is giòvunus chi ant a mostai s'abilesa issoru in su palcu.